Jesu a kap hi. Bang hangin Topa Jesu hih munah kap hiam cih sinto ding hi hang. Hello, zingsang pa vek kem inah a nuam Sabbath thupha piak Pasian in a Sabbath ni inah mimal kim tungah a thak in hong buaksuk ta hen ci inah thungetna hong pia masa ing ei. Tuni piak Pasian in hih bang hun pha ngahsakin kha khat sung tawntung i sep i bawlnate gualzawhna matutna hong piak maninah biak Pasian min phat hang ei. In tuni February ni 14, 2026, tuni zingsang i nisim kha thaza ding a thulu in a bang hiam cih leh thawhkikna le nuntakna cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i vek khempeuh inah simkhawm nei maw? Johan a lian 11 a neu 21. Tua ciangin Martha in Jesu kiangah, Topa aw, hih lai-ah om hi lecin ka sanggampa a si kei ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biak Pasian in mimal kim tanai ciat ding a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma inah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zonginah like, follow and share hi inah nisim inah tha la khawm ni ei ci inah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni i thulu i et cianginah thawhkikna le nuntakna cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho munte i simna tungtawninah bang gen ding, bang thu teng kikum ding hiam cih i vek khempeuh inah theikholsa in hong om ing. In a tomin i theihsa ban ahih maninah gen hi lehang, Lazarus cina inah a om cianginah a sanggamnute inah Topa Jesu kiangah, ka sanggampa cina hi, hong ve in, ci banginah Topa Jesu na sam uh hi. Ahi zonginah Topa Jesu inah na pai pah lo inah, amau lamet banginah na pai pah lo inah, ama i sep ding a omte na sem zom hi. In a tawpna ah Lazarus na si inah, Lazarus sih khit zawh ni li cianginah Topa Jesu Lazarus te munah hong tung thei pan hi. In hih takah Topa Jesu inah hih bangin ahihna pen geelna, ngimna nei a, hih banginah a sem ahihna i phawk ding. In Topa Jesu hong pai cianginah Martha hong tai inah Topa kiang khephungah hong kun inah, Topa aw, nang om hi lecin ka sanggampa si lo ding hi, ci inah gen hi. Tua bang cianginah Topa Jesu in, na um hiam? Hih na sanggampa hong thokik ding hi cih na um hiam, ci inah dong hi. Martha inah, um mah ing Topa aw, ci inah na dawng hi. In amau Topa Jesu te pen Martha te inah pai inah a tun uh cianginah mi a dang, midang tampi takte zong Lazarus hanginah dah inah na kap uh hi. Hih munah mi pawlkhat a dah takpi, Lazarus tungtawninah a dah takpi, a kap takpi om a, mi pawlkhat pen a kineihkhem in a dah kineihkhem tampi tak om hi. In tua bangin mite a kap ngeingai a muh cianginah Topa Jesu zong a khasia suakin a kap hi. Bang hangin Topa Jesu kap hiam? Hih takah Topa Jesu a Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu a kahna hih Johan 11:35 sungah Topa Jesu kap hi ci-inah na kiciamteh hi. Bang hangin Topa Jesu kap hiam cih leh hih The Desire of Ages cih laimai 533, 534 cih laibu i sim cianginah Topa Jesu bang hangin kap hiam cih leh tua bangin Lazarus tungtanginah a kap takpi om hi mah ta se leh Lazarus tungtangin a kap kineihkhem, a dah kineihkhem om a, tua a dah kineihkhem mi pawlkhat in amah a sawt loin singlamteh tungah that in amah Topa a amaute i khutlum paninah a nuntakna bei ding cih theikhol mukhol ahih maninah tua a kineihkhem mite hanginah Topa Jesu a kap ahi hi. In tua bang hi mah ta se leh Topa inah hih Martha le a dah kap taktak mite hehpih ahih maninah Topa in hih a kineihkhem mite taigawp loinah Martha te nem in ah, Lazarus i theihsa mah bangin ah thokiksak hi. In, hih takah i theih ding a thubulpi in ah Topa in ah a hingsak thei thawhkikna a piapa, nuntakna a piapa ahi hi. Topa Jesu mahmah zong, kei in ah nuntakna ka hi hi, kei in ah lampi ka hi, ci bangin ah na gen hi. Topa Jesu i up a i muan taktak a le ama i thupiaknate i zuih taktak a le eite zong i si zongin a thokik ding i hi hi. Ni khat ni tete ciangin Topa ni veina hong pai ciangin ah, hingtangin a dawn ding. Bek tham in ah amah sihna panin a thokik a, amah a dawn ding i hi hi. In, Topa in ah na khempeuh uk in ah nuntakna le thawhkikna a piapa hi cih um in ah muang in ah i nisim nuntakna amah tawh kaltak suan tek ni ci-in ah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen.